Yeah. Let us give thanks and praise to the Almighty God in every way that we walk, in everything that we do. We ask Father God for Him protection and Him guidance. Put us to bed in the night tonight, oh my God, and wake up with a conscious and righteous mind and spirit towards mankind and development of our nation and of ourselves, oh my God. In Thy mighty name as I pray. I also pray, oh my God, for you to bless this channel as it go along, oh my God. I put this channel in the hands of you, my God, for you to take it and you fi heal it and bless it, oh my God. And each and every one that follow this channel, oh my God, subscribers and viewers, I ask you to touch them and bless them in Thy mighty name, oh God. Let them be all holy, oh my God. Bless them in Thy mighty name. Oh my God, as we're moving along tonight, bless we on our journey tonight. We're going to put on a live tonight, oh my God. I ask you to bless us, give us inspiration and knowledge and understanding towards each other and towards what we are talking, oh my God. Let us be elevating Thy world, oh my God. In Thy mighty name as I pray. Bless us, oh my God, as we pray. Amen. Thank you. Yeah. Another night again, you know? What can we say? We say good night, good night, good night to my viewers. Which is a must. Yeah, it is a must for me to say it is my pleasure for me to say good night, 'cause in Jamaica at this time, it is, I can see the time now, 10 minutes past 7 now in Jamaica. So I said, good night to you, my people. Also, good evening. Because, you know, some of you people, some of this part of the world you are, it's evening now. So I say good evening. I say good afternoon. And I say even good morning to you, my people. Welcome, welcome one more time to the channel. You know, my people, we just a start off, you know. So we kind of give thanks and praise to the Almighty God as we can even start. 'Cause I don't know, more time, you don't know, things can happen in our life. Yeah, so we give thanks to the start weh we can start off. Whether we early or we late, you know, we start. So, and thanks to all of the people who passing through and who stick around. Yeah, man, thank you. Good night, good night to you, good night to you, my people. Yeah, man. As we say, just a start off the thing with people, so mi a try see if mi can turn on my laptop, that mi can get the comments. Yeah. I don't know. But fi work with the comments with you, my people, that when you say hi, mi can say back hi to you. Okay? So, big up yourself. How is everything, my people? We have a lot to talk about. Yeah, man, we have a lot to talk about, man. We want to talk about a lot of things, a lot of issue. Even, we want to talk about even Cuban, the situation with Cuban and Jamaica, US. We just want to talk about some things right now fi make sense. Yeah, make sense in the global world at this present time. I don't want the laptop to come up. I don't know the text alarm to come up. Anyway, good night, good night, good night. I want to see the You know what go on. Watch this, what go on. Wait pon it fi come up here, my people. Good night in the meantime, in the meantime. Big up yuhself, big up yuhself. Welcome to the live, welcome to the live. We just have a little technical difficulty with the laptop. I don't know the laptop or the, I'm not gonna see the comments dem come up on, but we can get to interact with you, my people. Yuh see? Today I was having a conversation about with a gentleman. I even have it on my video, 'cause I post that video up. Yeah. It was a conversation about a lot of things, but the one that touched me the most about this conversation is when I bring up the argument about the custom and the people dem weh a send in goods come to through the wharf, and dem things a get missed up. And wow, the answer that the boss man give, big man give me, it was total, total, total a good answer. Trust me. That mi haffi turn round and apologize to the custom workers dem and even the people dem weh work at the wharf at the barrel section. Yuh see mi? Because we was totally wrong. Yeah, we was totally wrong when we a talk, a seh dem was stealing the people dem things dem down by the wharf. Yeah, we was totally, totally, totally wrong. Nothing like that. Nothing like that. Nothing like that at all. When mi really find out wah really gwaan, mi first seh, "No, my God, watch yah, man." Will you believe this? Will you believe this? So mi haffi right away, mi haffi just pon the video. Mi haffi really mi haffi really apologize to the gentleman. Want to wait, mi nuh see how YouTube now come up. Wah a gwaan pon this? Wah a gwaan up pon the laptop, man? Yeah, mi haffi apologize right away to gentleman because the man a seh, bwoy, even him even call even our artist, Buju, and seh, when him was making the claim seh that him lose things dem by the wharf, it wasn't the wharf, it was a lie. See? 'Cause him a seh to how the wharf set up, to how the wharf set up, there's a lot of camera inna dem facility deh, inna dem space deh. Sorry, sorry, my people. Yeah, there's a lot of camera inna those space where the barrel is. So basically, first of all, him seh, "Custom do not pull barrel." Him seh, every barrel weh come a wharf, before the owner come fi it, fi come collect the barrel, custom done know weh deh inna the barrel already. Him seh every barrel weh come pon the wharf haffi scan before dem can go pack it. So dem scan every barrel, dem don't pull the barrel dem. And to the man a talk to mi, fi a seh, no, seh a really true mi a talk, because mi see some people with dem barrel with some likkle tag, plastic, some likkle, like, tie rod or weh dem waan call it again. Something like that. So yuh haffi use a cutting scissors or a knife and cut it. See? So mi a seh, wait, wah gwaan? How that something now? Wait, how that apps now open now? Wah gwaan? How YouTube now open up? Wah gwaan? I waan get to mi comments for this one. Wah gwaan yah so now? Yeah, mi people. So it was so surprising to me. Sorry if mi nah comments, I'm not responding because mi laptop nah come up, mi people. Let mi check it out on, Bring it up on Chrome. So this a give mi some small page. Hey, it a come up small. I want to come up small. I want to come up big. Oh, I can't do it so. Oh, God, mi a come deh, mi people, 'cause it a give mi a likkle struggle, yuh know. When mi want get it, a come up, but a come up small, that's what I understand, man. I think we can expand that, expand this. So this expand. Yeah, mi people, so as mi a seh, it was so disappointed. I feel so disappointed fi know seh mi was, 'cause my bredrin, one a my bredrin even a tell mi after Christmas a come down a January deh, a tell mi seh, bwoy, him barrel come a wharf, when him go, shoes missing, dat missing, all kind a ting missing. Mi a seh, Jah know star, dem ting dem a gwaan down deh, bro. A same ting Buju a talk seh him miss him tings dem, and same ting whole heap a people come out and seh dem miss dem ting. I'ma put it up on the internet. So mi really haffi apologize. See? Di man seh nothing like dat, nothing like dat nuh gwaan. Di man seh every space weh yuh see barrel pack up down pon di wharf, it, weh name deh, it have camera around. No workers, no custom cyaan go inna no barrel. Dem cyaan pull no barrel until di people dem come. When di people dem come, a dem time deh di barrel dem can pull. And a dem pull di barrel. See? When dem a, yuh haffi call somebody fi pull di barrel like yuh cyaan get fi swear day night, and yuh tek it out and yuh call di custom, and di custom seh, "Yeah man, yeah man." But him just seh, "Yeah man," him nuh search up a barrel, 'cause him done know weh deh inna di barrel already, 'cause dem done scam dat already. Mi seh if a car come a di place and dem nuh have no time fi pull down car and scam and search car, dem just put a big sitten over it and scam di whole complete car. Dem can tell everything weh deh pon di car, weh deh inna it, weh di whistle a fight, whatsoever. Dem can tell everything. See? It's just like how di system is set up now at di airport dem same way. 'Cause if people a go through seh dem a carry drugs inna dem system, dem nah go hold dem and go cut dem and find fi find drugs. Dem scam dem, and dem see inside a dem and dem can see all a di pellet dem and everything inna dem. And dem just carry dem go flush dem out. Yuh see mi? So di whole ting is like, it's just a reality a come back to mi, mi a seh, yuh know seh these tings are really true. Yeah? Yeah? A really true. When yuh check it out, a reality, because dem cyaan thief nothing out a people barrel pon di wharf. Dem cyaan go inna nobody, pull nobody barrel and go inna it pon di wharf because a bare camera. Di man seh di problem is, yuh know, di problem a really deh pon di wharf wid di barrel dem, yuh know, and di backlogs. Him seh di backlog is very heavy. See? Him seh di backlog is so heavy that yuh tek, when yuh tek a 20 minutes or a 30 minutes fi deal wid yuh barrel, it a tek a 2 day or a 3 day, sometime a weeks. 'Cause more time dem short a workers, and otherwise some short a workers, dem nuh have enough space fi pack di barrel dem, 'cause dem seh your barrel come before certain barrel, your barrel deh way behind, and a whole heap a barrel pack. So dem haffi move dem barrel fi get to your barrel. So it cause a, understand mi? Yeah. So something a give mi a problem. Mi nuh know how mi laptop now come up. Mi nuh know wah happen to it. Deh a try sort it out, same way, mi people, trust mi. Mi nah tell no lie, mi a try sort it out because It haffi come up. It just nah gi mi di full page weh mi fi use. Mek mi see wah a gwaan yah so now. Mi haffi a try see if mi can use a small page up pon it then. Alright. Live. Click on my channel. No, not on my channel. Live. Mi nah see weh mi fi see. Also. Also. And also, and also, and also, and also, and also. Oh my God, a wah a gwaan, man? Mi nah see weh mi fi see, mi people, God know. Weh mi channel, weh mi fi find mi channel? Oh, yes, sir. Alright. Find mi channel, yes, sir. Your video. Yes, sir. Now come up, people, 'cause mi haffi find this thing, mi haffi get this thing right. Live now, press live, yes, now, yeah. Yeah, live now, this is it. See, talk up, mi people. Mi get there now. Let mi see. Wah a gwaan yah so now? Alright. Let mi see something come up. Okay, alright. No matter what, sure. No matter. Alright. So, mi nuh see no chat come up yet. Give thanks to that. Alright, top chat. Top fans. Alright. That's good. Yeah, so mi a seh, mi people, mi basically, mi haffi apologize to this stuff yah, because it was all propaganda spreading. People a lose dem things. People a lose things out a barrel, but a nuh di custom. It nuh lose none off a di wharf. Because how can people inna di wharf a buss yuh barrel and a thief out yuh things, and so much camera deh inna di wharf, and camera nuh see dem? So a each part dem a carry di barrel go fi buss it, dat di camera nuh pick dem up, because dem can thief out di things dem out a it. Inna each part di barrel dem store, a pure camera deh round deh so. When dem go fi di barrel dem and carry dem come pon di front, fi towards di custom, a pure camera deh round deh so. So how dem get fi thief out di things dem out a di barrel, and di barrel dem still have on di seal dem pon it? No? Some more time, it's like, yuh haffi wonder if people really a tell lie or what. Yuh see? Yeah. So, as mi seh, mi people, this is my main, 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 main interest. Yeah, 'cause it really touch mi. Fi know seh, bwoy, these kind of things, where we a spread propaganda and a blame people about these things, and it's not a surety, we just a spread propaganda, which is not good. Understand mi? Yeah, man. Well, my people, Jamaica people, come we stand up and stand solidarity. Come we stand in unity, inna one, towards di Cuban people dem, because we know how Cuban is so important to Jamaica. We know when we have a bad eyesight, how Cuban can assist we. See? We know how Cuban can come and come help out some a we Jamaican family dem, help out dem mouth with dem bad tooth inna it. Yuh see mi? Tek out dem tooth, because that's di only time yuh can get something done towards di people dem weh don't have it. Understand mi? Di people dem don't have it. And if yuh don't have it, and government nah put in nothing fi really assist yuh, unu a go live with it until di day unu unalive. Sorry. Yeah. So unu a go live with it until di day unu unalive. So it's very, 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 very crucial. A nuh joke bout it. It is so crucial. See? Yo. I tell yuh, like, di world out deh mix up, yuh know. Welcome to the live, my people. Welcome, welcome to the live. How yuh doing? I am Juno. I'm in Jamaica. Thank you for joining my live, okay? Yeah, man, mi a di elder, yuh see? Yeah, man, nuff respect to you, my people. If it's a past viewers all the while yuh come and support, yuh done know. Always appreciate you. If it's one of my top subscriber, weh subscribe to the channel, nuff respect and big up yourself, alright? Yeah, man. Nuff respect. Yuh copy? And I'm in Jamaica, as mi seh, so we can just join together and just interact. Yuh can send in a message, let mi know where you're watching from. What is your thought about the world order at this present moment? What yuh think about my, half of mi, even my video when mi put up today, I was talking earlier and I never get no news. I was talking earlier on about the Iran supreme leader, new supreme leader that come up and have on the eyeglass and him a walk round and a salute people and a, no? And mi a seh, come like him nuh know seh at dem can target him. Just wait, man, dem soon target him. Because all dem want is just the AI intelligent, just fi see him, pick up him face and dem put a red pin pon him. And anywhere him move go, dem know and target him. And mi come in since night and turn on TV, mi a hear seh dem unalive him. So mi a seh, wait. Mi cyaan. Him nuh do no time. Him nuh do no time. Yuh see mi? Him don't do no time at all. Yuh see mi? But all a weh a gwaan, all a weh a gwaan, yuh know seh all a weh a gwaan still. Di war shouldn't a gwaan. Yeah. Yeah, man, di war shouldn't a gwaan, man. Basically, di war a never call for. And people inna di world, all over di world, no matter what, people a feel it. Yuh see? And this war is a war a never call for. So, and di next thing again, di war a Israel war. Israel waan control di Middle East. So, Israel use claws and brains, psychological point, and see di cause weh USA stand for. Yeah, dem see weh USA a lick out pon around this world. Because if USA a global power, dem nuh want a next country weh not with dem fi have certain power, because it can be dangerous against dem. Yuh see mi? So Israel use a strategic point deh and join with America now. Whenever I think, dem just jump to conclusion and start di war. In which case, Israel have nuclear. See mi? Yeah, Israel have nuclear. A 10 country or 11 country supposed to have nuclear. Either 10 or 11 country have nuclear power. So, we don't know. As we go now, how di world a set up right now, every country, di world a go inna different dimension now, mi people. 'Cause if people fi look back inna certain things right now weh a gwaan inna di world, every country a go try fi mek dem own a defense, yuh know. Dem own defense. Because no leader nuh waan run no country and a outside leader just come in and come tell him weh fi do or tek him out a power. No. Di leader nuh want dat. So every country now, wi can tell yuh seh, right now at dis present moment, a think bout fi build nuclear, and dem realize seh if dem a build nuclear and do it public, it can cause a problem. So now if a country a go build nuclear power, nuh a use him own scientist dem inna him country, no matter how long it a tek him. See? And dem a use all a di information weh expose already all over pon social media, weh dat cyaan hide. Understand mi? Yeah. So, every country a go push out yah now, especially country dem weh have di resource. Because if yuh realize now seh most a di country have di resource a mostly African country. And a one African country must have nuclear. And a South Africa. South Africa, Nigeria have nuclear? I don't remember if Nigeria have nuclear, yuh know. But di bad man inna di chops can tell mi, but I don't remember if Nigeria have nuclear weapon. Yuh see mi? And if mi can find, mi can search and find. 'Cause if Nigeria have nuclear weapon, is it? Let mi see if mi can find a search. If mi can bust a search. Whoa, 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 weh di search button deh? Search button nuh come up. Yeah, someone mek mi a search and see if it is, if it happen, if Nigeria, if Nigeria A weh mi search a go? A N. Established under the Nuclear Safety and Radiation Protection Act number 19 of 1995, officially began operation in May 2001. It is a crucial issue that Nigerian comply with both national and international standards for the safe and peaceful use of nuclear technology. The current, okay, so Nigeria a use nuclear technology. The current Director General of the is Doctor Usman Idris. Mandate and function: regulating nuclear safety and radiological protection to safeguard life, health, property, and the environment from harmful effect of ionizing radiation. Wow, ionizing radiation. So yuh see these nuclear weh dem a talk, weh dem a kill off dem one another over. Yuh see how these nuclear is so powerful, weh these nuclear things can do. So, the first country, which is Germany, Germany define, and dem a the first country scientists discover about nuclear. But when Germany scientists discover about nuclear, Germany did afraid fi really tek it up in hand and go build nuclear. So weh Germany do, Germany turn over weh dem discover and all a weh dem put dem scientists go through so far to bring it fi dem deh, dem hand it over to United States. So United States now go so bomb and develop on it and bring it up to the standard of a nuclear weapon and mek the first nuclear bomb weh dem use down inna Japan. Yuh see mi? Yeah, United States mek the first nuclear bomb. Yuh see? So yuh see, Di whole a dem, whole a dem problem deh. United States mek di first nuclear bomb. And then I'm see if I can remember who. A Russia, a Russia or France. Then Germany go back after dem mek it. So, end up now that a 10 country have this nuclear, 10 country have nuclear, or 11 country, something like so. And dem know seh it is very dangerous. Dem know it dangerous, yuh know, so dem know seh a nuclear program dangerous. See, that's why Germany never go through fi mek it nuclear when dem discover it. See? Germany give it to USA fi dem go check di program. But when USA go check di program, USA seh, fi have something like this, fi kill half a million people, we a mek it. And dem go through and dem mek it. See? And di first test dem test it, a even pon down a Hiroshima or down a Japan, something like so, yeah. When dem drop di nuclear bomb down deh. Yuh see? So, this world is a upside down world right now, where yuh find out seh a country nah go run in pon yuh when dem know seh yuh have nuclear bomb. And yuh nuclear bomb designated towards dem country. Yuh see mi? Yeah, dem nah go run in pon yuh. But when a country know seh, that's why yuh find out seh every country, after this weh a gwaan now, this, all a weh di country dem sit down and a look into and see wah gwaan now. Every country now go put up dem defense. Every country inna di world a go build a army, a go put up, a go build nuclear, and no country weh a go build nuclear as from today. Mi can tell yuh, no country, no country weh a go build nuclear weapon a go mek di world know seh dem a advance inna nuclear. No country a go do it. See? So, yuh find seh di world a get disobedient. Di whole world a get disobedient right now, because nobody nuh want inna dem palace, inna dem country. When yuh look, dem see man from helicopter just fly down inna dem palace and just come kidnap dem and tek dem out and gone wid dem. And when dem people wake up di morning, dem just hear seh dem president was kidnapped last night. Eh? No, nobody nuh want dat. Or dem go a dem bed and wake up, dem hear seh di president palace bomb and di president disalive inna it. No. Nobody inna di, no country inna di world nuh want dat, brah. Every country a think about dem safety. Di whole a Europe right now a think bout dem safety. See? Greenland a think bout di safety same way. All a dem country a think bout dem safety. See? Even Russia right now a think if him can send man come tek him out a him palace. If dem can really reach it. Every country, even China, right now. See? So yuh find seh di world a crumble. Di world order, di world order break. Di world order break. And there is no more trust amongst country, amongst dem one another, pertaining inna dis world ya now. Everybody a hold dem silence, and everybody a just try build and try build and try build. Everybody a just try build weh dem can build. Nobody nah go try share no weapon wid nobody again. Yuh see mi? If dem a share any weapon dem a share wid anybody, a must dem direct partner weh dem a spar wid now. So, but, yuh know, between even seh England and Canada and di USA, wi know seh it a go come to a time like dis because back inna World War II, back inna World War II, dem never join each other inna di early stage a di war. Inna World War II, Dem never join each other inna early stage of the war. Good night, good night, my people. So, England nuclear program, when England first a start off wid dem nuclear program, and all dem nuclear weh dem build and dem big arms, in England dem turn it over after World War II. Dem turn over all a dem big things dem to USA, yuh know, and give dem power, yuh know. Yeah? So, right now, England have USA as dem son. It's like America supposed to have England as dem mother. Yuh see mi? Because England give dem power. Yuh see? And Canada now is the next country like this now where before any NATO or anything, America best friend, best ally, fi go anywhere, fi do anything at all. The only company dem have where dem can join together and do anything was Canada. So it's come shocking to mi, yuh know, fi know seh your two best ally, your two best ally step aside and left yuh. Yuh know? Look like betrayal. Look like betrayal. But, yuh know, what can we do? More than we just try work around and see wah a gwaan and try keep ourselves inna the rightful protection mood. Because yuh done know, Father God deh out deh, yuh know, and we put we trust and we faith inna the Almighty God at all time. Yuh see? So, these world leader now, these world leader, dem nuh mean no interest inna people, because after World War II, after World War II, dem shoulda never build no arms. After dem see how much people die and how place mash up, dem shoulda have a think fi build a world of love. Dem shoulda build a world of love and unity. Seen? Dem shouldn't have build country at the back inna dem science lab, and everybody a try fi develop an weapon of mass destruction. All a the country dem a try fi develop an weapon of mass destruction. And when dem use dem weapon of mass destruction weh dem build, a poor people or overall people weh innocent a go get inna the midst of it. Seen? Because yuh hardly find a war gwaan and yuh find leader get humiliated inna the war. Yeah, yuh hardly find a war gwaan and yuh find a leader get humiliated inna the war. But that's why mi seh there is a shift. There is a shift inna wah a gwaan right now, because, and the shift is this now. No leader never know about no war weh a gwaan and leader get disalive inna dem palace or tek out a dem palace. All the years the leader come up, and all the leader dem weh a gwaan, nuh hear nothing like that. All the world police, the world police dem, and dem a seh dem a charge dem fi genocide. Like when dem drop a bomb inna public area and disalive innocent people and kids. Disalive innocent people and kids. Yuh have this world, what dem call dem again? The World Court. Or even the World Court dem name. I don't remember if a the World Court a the right name fi it. But they are the world, something like that, justice or the World Court or what have you, where they bring in certain leader, weh do certain things, like for instance, commit genocide against dem people or other country. Seen? By bombing and do certain things. Yuh have the UN, yuh have the UN Council, and yuh have dem place weh supposed to have dem power deh. as di world police, weh dem can just go inna a country and go fi a leader, cause if him create crime. But dat cyaan gwaan. Dat cyaan gwaan. Which UN Security Council or weh dem waan call dem. I don't remember di right name fi dem. But any leader ever hear of dem go inna any country, tek out dem leader and seh dem a charge dem fi commit crime against human rights, against human being? No, no, no leader dat never happen to yet. Never. And from mi a grow up a di first, no, not di first, di second leader, no, mi nah tell a lie. No, mi a try, like mi forgot something yah now. Saddam Hussein and Gaddafi. Yeah. Saddam Hussein and Gaddafi. And now Venezuela and Iran, Iran so many leader. Yeah. Saddam Hussein, Gaddafi. Yeah. Dem did tek out Venezuela leader alive. And dem disembark Iran Ayatollah outta him palace. So, 45 leader now. So far, wi get inna war, a war against dem country and dem get unalive. Bout 45 leader now. But yuh know, yuh know something? As mi a seh, and mi a keep on talk dat ting, my people. Remember mi a tell unu seh, science a evolve. Science is evolving. I remember inna dis world, how dis world a set up, my people. To how di world set up right now, yuh have people weh educated more than people, people weh smarter than people, people weh more sensible more than people, people weh study harder than people, and people weh can go inna tings deeper than more than people, cause it's like dem brains open up to certain tings. So yuh see, science a evolve now. Yuh see di country have di best scientists right now, weh can do weh dem haffi do, and dem can be di one fi come up on top a di world. If dem a do it. Welcome back again. Mi jump off a di live a while ago. Mi live kick off, mi people, no? So it go. So welcome back again, mi people, yeah. So as I was talking, I was talking about Iran, Cuba. Right now, we as Jamaican, we appreciate Cuba so much. We love Cuban dem so much. Cuban do so many fi we country, so we haffi have dem as we brothers and we sister dem over deh. Jamaica should never turn dem back pon, Jamaica should never turn dem back pon Cuba at no time, cause Cuba never turn dem back pon we when USA embargo put, when CIA shut down Jamaica from 1977, 78, 79, 80 election. All a weh we a go through, all a weh we a get, we never a get nothing from no US. See, no country never ever, two country alone dat help we. Two country alone dat help Jamaica inna dem time deh. And a Venezuela give we cruise oil, and Cuba give we sardine, and give we milk, and give we all dem likkle necessary tings deh. Cuba di only country mi can remember so far weh really come yah, send dem team come yah and come build school fi Jamaican fi learn and have good education, just like dem. So mi can agree wid weh a really happen to Cuba. Sorry about that. Yeah. Mi can agree fi weh really a happen to Cuba at this present moment. No. It's all about politics. It's all about politics, but we nah get involved inna di politics. weh wi a get involved in are just di people weh a feel di pressure because of a few people waan bring down a regime. Yuh see mi? It's all, if yuh see wah a gwaan, if yuh realize wah a gwaan, is a regime a try fi attack a regime and a bring down a regime. See? And dis regime is a, weh dem a call now di Communist Party regime. When wi a grow up, dat was di regime weh wi hear dem talk about, di Communist Party, which a lot of country usually be a part of di communist. See? Weh Russia, China, Iran, North Korea, Venezuela, and yuh have two likkle more country weh join up wid di regime. So yuh realize now seh weh wi see a tek place over di last years or so, couple years or so, 2 or 3 years or so, whatever. Mi nuh memba if exactly which time. But weh wi see a tek place is Syria, Palestine, Lebanon, Beirut, whole a dem country deh, weh wi see a happen to dem, a dig, a buss dem a buss di root of communist. Dem a buss it out from di likkle small tree dem. Yeah. A deh so dem a chop out communist from. Di likkle small tree dem like Syrian, dem tek out Palestine, dem tek out, dem a deal wid Lebanon, dem a deal wid Beirut, dem a deal wid all dem country deh weh have dem back-ative towards communist, weh Russia and China and North Korea and Iran support. So when dem go seh bam now, dem cramp Venezuela, 'cause memba, yuh know, Venezuela was a big supporter fi di Communist Party, and Venezuela support, like, China wid oil and Iran wid oil. So dem tek out Venezuela and dem control di oil weh China fi get, and Iran and Cuba fi get. Yeah, dem control di oil weh Cuba and China usually get from Venezuela. So now yuh find seh when yuh control a big heap of, a hunk a oil deh from di Communist Party, yuh weaken up Cuba and yuh weaken up China. 'Cause first of all, China mek sure tell yuh seh him not a self-energy country. So dem nuh produce energy. Dem haffi buy energy from others country. See? So when China energy system a come from Venezuela and Iran, and when yuh go seh bam and yuh cramp Venezuela, and yuh go seh bam and yuh clamp down pon Iran, yuh weaken China now. Yuh weaken China bad, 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 bad. See? So dat a gwaan right now. China a get weak inna di system right now. Check seh China nuh waan get involved and defend Iran. Dem cyaan get involved. 'Cause China fi try look friend back now wid US fi start buy some oil, energy from US. Dat a di whole plan now, no. China a go friend US because US have majority of di oil now. 'Cause if US control Venezuela and US have dem how much oil already, dem to seh a US a run oil ting right now. See? And yuh have Saudi Arabia and all a dem country deh. A US control dem. Yuh see wah mi mean? A US control dem. So weh US a do now, US a control all a di oil market dem, all a di oil ground dem. Because if it's a war country, yuh know, energy supposed to be yuh most source. Yuh cyaan be a warrior and have energy. So any country weh yuh see right now, weh a deal wid arms and deal wid army and deal wid war, dem haffi think bout dem energy. Energy fi fly di plane, energy fi fly dem submarine, energy fi dem, everything is energy inna army. Everything. And a US control dat fully. Seen? Russia have dem own a energy. France haffi a seek energy from different country. Yuh see, cause Europe nuh have no oil. Which part inna Europe have oil? A which part inna Europe have oil, yeah. Cause Russia a Europe. And dem, yeah, yeah, Europe have oil, yeah. See? So, energy a di main thing right now, energy. Fi any country weh waan get involved inna di war, dem haffi have energy. So China mek sure declare seh dem not a self-energy country. Dem rely pon others country fi give dem energy. Or dem buy energy from others country. So right now dem nah think of fi seh dem a get demself involved inna no war. No, China pull demself and dem nah too talk nothing bout it too tough. Russia now, Russia deh three way cross. Yuh see mi? Russia now, Russia inna a conflict right now. Russia cyaan even too, haffi a look out a him eye because worse him hear this man yah a talk bout him drone technology and how di drone dem effect. Right now, Russia inna a different mood right now. Russia draw up demself because Russia know seh this drone weh this man yah a talk bout now, dem drone yah, a high precise technology dem a use pon dem drone yah now, Ukraine. Dat mi seh, to how dem drone yah set right now, him can send a drone directly to yuh palace, fi tek yuh out a yuh palace. Yeah. To how dem a deal wid di drone dem right now. Yuh see? Precisely it. And directed target weh yuh send it fah, it a go fah. So dem drone deh now, Ukraine a develop and a use. So di whole a Europe waan to know, waan dat technology deh. Di whole a Europe waan dat drone technology. Yuh can use dem drone deh precisely it. When yuh seh go to di White House, it go straight to di White House. And dem travel long hours too. Dat mean seh yuh can stay from Ukraine and let go one a dem drone deh and seh go to di White House of America. And yuh direct it and it go straight to di White House. Just like how yuh can have a precisely missile weh yuh direct from how much thousands a mile, thousands a miles away, and yuh can direct dat missile and send dat missile and seh, yuh hear mi, yuh a go straight to Iran and yuh go hit di palace weh di Ayatollah deh inna right now. And yuh suppose to tek 20 minutes and do it. And it happen. Seen? So, weh Ukraine a do now? These missile weh dem a mek fi do dem operation deh, dem missile deh value millions a dollar, 1 million or billions, 1 billion or 2 billion. Yuh see mi? A so dem missile deh, dem directly precise missile weh yuh see dem a send go straight to a building. See, weh dem direct straight to a palace. Dem missile deh over 2 billion. But Iran, Ukraine, a build dem missile deh right now less than nothing at all. Not even $10,000. So, a dat right now Russia fi a think bout. Russia fi a think now bout dis Ukraine thing weh dem develop, bout dis drone technology weh dem a use now, weh dem can use a direct hit to di palace, a direct hit to a ballroom, a direct hit pon a ship, a direct hit and dem a put on some, and dem a put on some heavy loaded bomb. Dat when dat hit, it very destroyful. So, Ukraine a mek a step ahead. And yuh see di leader, how Ukraine leader, man a move bossy. Yuh see di man a move bossy. A di first mi see Zelensky inna a bush jacket. From di war start and mi start hear bout Zelensky, I never see him inna a bush jacket yet. Today mi see him a EU, and mi see him a wear bush jacket. Mi a seh, Lord oh God, Zelensky get rich, yuh know. Zelensky get rich, so him switch di ting. Like, him get comfortable now inna di war. Him feel it. What if I mek hype get to him? 'Cause weh every leader inna di world fi know right now. So if a country waan get yuh out, dem can pin yuh, and every move yuh mek, dem know weh yuh go. Everywhere yuh go, dem know weh yuh deh. Everywhere yuh deh, dem know weh yuh deh. Precisely. See? Dat every leader inna di world fi know right now, and fi know how dem can tek dat offa dem. Dat remarkable satellite offa dem, weh a trace dem everywhere dem go. Just like how dem tek out my bwoy inna Iran again. Yeah. As him come, dem tek him out. Because why? Di AI technology is so dangerous and subversive. And it's like mankind nah wait fi try experiment wid dis AI technology against di world. Yeah. And dem don't matter if, dem no matter if when dem use di AI technology against di world, if dem survive too. Dem no matter. So, yuh see seh some careless life, people. Can imagine, yuh a deal wid a technology weh it a race against di time fi yuh. 'Cause if yuh hit it, yuh haffi deal wid yuh protection fi yuhself. See? Weh yuh think bout di people dem inna di world? Di kids dem and so forth and so forth. Weh yuh seh bout dem? It nuh matter bout dem. See it? So yuh just all fi yuhself. Yuh just all fi yuhself, bro. Jah Jah know. Yuh know? Life is one big road with a lot of sign. Sign, oh sign. You better make up your mind to face reality all the time. Many have sorrows and many have joy. Many wake up this morning, not a cup of tea fi drink. While many out the street just have it spinning. May God go with you. May God keep blessing you. Life is one big road with a lot of sign. Sign, oh sign, you better make up your mind to face reality all the time. That is it, my people, trust me. Remember, you know, God is the greatest. See? Yeah, man, God is the greatest, man. No matter weh a man seh, no matter weh a man a do, God is the greatest. God is the greatest. Bless up the Almighty God every time. Let us bust a word of prayer again to the Almighty God. Ask Him for His safety and His protection and show Him how much we love Him, Almighty God. You know we all love you, my God. And my God, those people that show of hatred in their speech and in their eyes and in their talk, my God, forgive them 'cause they don't know what they have been doing, my God. Forgive them. Open up a way and show them what is love all about, my Father. Bless up every time. Yeah, man. Just like that. Well, we give thanks and praise to life, my people. And as mi seh, send in your comments and let me know what you think about it. And we can move along from there so we can keep up and we can continue next time. You see? Yeah, man. So out and big up on yourself. Out.